aeg on õppida natukene eesti keelt juurde. Ma tean, et siin platsi peal on räiget meid inimesi, kes ei saa üldse mitte kottiga aru, millest me siin juttu teeme. Nii et te võite rahumeeli otsida enda kõrvalt põne välismaalase, olgu ta siis soomlane, lätlane, venelane, leedukas. Seletada talle ära, et see asi käib umbes nii ja jutt käib umbes sellisest asjast. Ja päriselt ka, katsume laulda!